Mo rapel enn fwa, nou ti al magazin, e mo kontan Lego, bann zanfan kontan zwe Lego, mo dir mo le enn Lego. Me an kasiet, li inn aste sa, e mo ti ansam avek li, en. San mo kone, nou'nn al aste tou, li met sa anba pie sapin, e san mo kone, li mem li inn al aste sa. Li ti kas mo poupet, kifer, kan mo papa inn donn mwa enn lot kalite, li inn donn li enn lot kalite, li pa ti kontan. E so koler, li inn kas mo poupet letan sa. Mwa, anfet, se drol parski pou Nwel, mo pa ti ankor donn mo granmer enn kado. Ti dan dernie ler, lerla nou'nn trouv enn promosion e toultan li plegne so ledo fer mal akoz li lav linz. Lerla, swar pou Nwel mem, nou'nn vinn isi, nou'nn aste enn masinn a lave pou li, li'nn mari kontan, anfet. Me se sa le souvenir ke j'ai avek Rose Mammouth e anplis par rapor a la Nwel. Mo ti PSP, sa lepok la ki ti mari serye. Apre, wi, sa mem tou, sa mem meyer souvenir mo'nn gagne pou lemoman.